stop. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika (BMKG) memprediksi wilayah 3 Denpasar, Bali, berpotensi diterjang hujan dan angin kencang, hari ini Minggu, 21 Agustus 2022. Waspada terhadap potensi angin kencang yang terjadi di sebagian besar wilayah Bali, terutama di kawasan perairan utara dan selatan Bali yang kecepatannya bisa mencapai 25 knot, tulis BMKG dalam pernyataan resminya. Kecepatan angin yang di atas rata-rata ini memicu potensi gelombang tinggi di perairan Bali antara 2,5 hingga 4,0 meter. BMKG memperkirakan ketinggian gelombang di Laut Bali, Laut Sumbawa dan Selat Lombok bagian utara mencapai pukul 1.25 meter.